Mejuah-juah Mamre-mamre si nikelengi Tuhan, Mamre-mamre Runggun se-Tanjung Keriahen. Genari sibenaken me kerna PA Mamrenta, PA Mamre tanggal 16 seh tanggal 22 Agustus 2020. Jadi, senina Mamre si nikelengi Tuhan, ope denga kita bengket ku bas begiken pengelayasi kerna Kata Dibata, mari sipesikap pusu ras ukurta, mari sibuka Kitab Ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 205. Kitab Ende-enden nomor 205, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 205. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah ndatken pasu-pasu kami kerina enda. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kataken kami bujur man bandu, o Tuhan, i ja i bas berngi enda tetap denga iberekenndu kesempaten man kami kerina mamre-mamrendu, Tuhan, guna ngelakoken PA Mamre si ilayani secara online. Tuhan, i jenda mindo kami man bandu alu meteruk ukur, kuasaindu pusu ras perukuren kerina mamre-mamrendu, Tuhan, segelah i bas kami ngikuti PA Mamre secara online enda, Tuhan, meriah ukur kami, janah ersuruh ukur kami, Tuhan, guna saling pegegehi, saling melengkapi kerina sapih-sapih Mamre. Makana Tuhan, ketika nari ate kami ndengkehken katandu, urasindu pusu ras perukuren kami, Tuhan, segelah ngasup kami ndengkehken katandu e, bage pe banci pakeken kami guna mpegegehi kiniteken kami. Toto pe kami, Tuhan, nandangi kerina mamre-mamrendu se-Runggun Tanjung Keriahen. Tuhanlah tetap si masu-masusa, Tuhan tetap si njagai kerina mamre-mamrendu, Tuhan, segelah ngasup kerina mamre-mamrendu ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Mamre secara online enda. Enda me, Tuhan, pengendesen kami, endesken kami ku bas tandu kerna kesempaten enda, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Kata ni Dibata si jadi bahan ogenta, tah pe jadi palas man banta guna ndengkehken pengelayasi kerna Kata Dibata i bas PA Mamre tanggal 16 seh tanggal 22 Agustus 2020, ibuat i bas Kitab Heber 12, Kitab Heber bindu 12, ayat 1 seh ku ayat 3. Kitab Heber bindu 12, ayat 1 seh ku ayat 3, i bas pustaka kami, i bas halaman 411 padan si mbaru. Enda iuiken kami man banta kerina, Heber 12 ayat 1 seh 3, tinggal-tinggal kita kerina senina-senina Mamre. Dage man banta, nterem kap saksi si ngkeleweti kita, e maka siaguilah kerina si ngambati i bas pedalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Kempak Yesuslah kita natap, sebab Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. IgengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Tapi erkiteken keriahen si nimai Ia, lanai iukuriNa mela mate i kayu persilang, janah genduari kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Ukurilah, kuga belinna kiniseran Yesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ola kitik ukurndu dingen ola kam putus asa. Sibar jenda kerna pengogeen Kata Dibata enda. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, tujunna i bas tema enda, si pertama lebe iogeken kami lebe temana, temana e me kempak Yesus kita natap, tujunna segelah Mamre sada, meteh maka Yesus me ulu ras tujun kerina perayaken nggeluh masa depan, si peduaken ikut notoken ras muat bagin i bas mupel Mamre guna kemuliaan Dibata. Jadi senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas tema besarna i bas PA-nta i bas berngi enda, enda berhubungen kerna rencana ngelakoken musyawarah pelayanan Mamre si aturna ilakoken i bas tahun enda, bage pe i bas Mupel Mamre enda ilakoken me situhuna kerna pemilihen pengurus Mamre, pengurus Mamre pusat i bas periode enda. Tapi erkiteken penyebaran COVID-19 tuhu-tuhu sangat masif, e makana musyawarah pelayanan Mamre i bas tahun enda itunda. Jadi, ertoto kita man Tuhan Dibata, segelah penyebaran COVID-19 enda lampas ngadi, oke, lampas ngadi penyebarenna, segelah kerina dahin-dahin gerejanta si ilakoken secara organisasi banci dalan alu mehuli, sidang sinode, dungkenca sidang sinode, e makana sidang klasis si khusus guna memilih badan pengurus klasis, bage pe kerna mupel-mupel Mamre, Moria, ntah mungkin pe Permata ras pe KKR. Jadi senina Mamre si nikelengi Tuhan, temana enda tuhu-tuhu megegeh kal pesanna. Oke, engkai maka bage? Sebab kitab Heber enda isuratken guna man kalak Heber, kalak Ibrani, tapi ia si enggo Kristen si merap marpar i belang-belang doni. Engkai makana surat enda itujuken man kalak Heber, erkiteken i bas masa si e, kalak Heber si enggo Kristen ia tuhu-tuhu mendapatkan suatu pergumulan si mberat. Ya, pergumulanna kai? Pergumulanna e me, kalak Heber, kalak Kristen, kalak Heber si Kristen, ia tuhu-tuhu mendapat tantangan dari piga-piga golongan-golongan agama si mayoritas i bas masa si e. Bage pe ia iayak-ayak oleh kekuasaan Kekaisaran Romawi si atena meradasken kerina kalak Kristen. E makana surat Rasul Paulus man perpulungen i Heber enda, tujunna e me guna mpeteguhi kiniteken kalak Heber. Amin pe lit i bas permasalahan si mberat, amin pe lit i bas perbeben si luar biasa mberatna, tapi kalak Heber la bene kinitekenna. E makana i jenda i bas kitab Heber enda ijadiken me Tuhan Yesus sebagai contoh, sebagai patronta, patron kalak si erkiniteken i bas uga carana ia ngalaken kiniseran si terjadi man Tuhan Yesus. I jenda ndai ikataken nterem kap saksi si engkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Penulis kitab Heber enda menganggap kalak si erkiniteken i bas masa si e lit i bas sada perlumbaan. Bahasa Yunanina agona. Artina e me perlumbaan, pergumulan, perjuangan. Jadi, i bas ayat 1 seh ku ayat 3 enda ianggap kalak si lit perbebenna si mberat e, kalak si menderita erkiteken kinitekenna e, ianggap ia sekarang sedang berlumba. Oke. Sedang bergumul, sedang berjuang, sedang beragona. Oke. Uga segelah la bene kinitekenna i bas perjuangan-perjuangan imanna, e makana perlu ipegegehi. Perlu lit sada contoh si nggeluh. Segelah adi kalak ngusih contoh si nggeluh e, ia tetap megegeh. E makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas ayat 2 ikataken segelah megegeh kita, khususna kita kerina Mamre, i bas kita ngalaken perbeben si mberat i bas pandemi COVID-19 enda. Oke. Ya, labo maksudna kita Mamre harus pasif. Labo kita hanya kundul-kundul saja nimai penampat i bas Dibata nari. Oke, sebab kai tek kita adi anak-anakna sedang mengalami pergumulan ntah pe masalah si mberat, khususna erkiteken pandemi COVID-19 enda, Dibata akan nampati ia. E makana ikataken i bas ayat 2, ikataken, i bas kita sedang melakukan perlombaan e, kempak Yesuslah kita natap, segelah kita megegeh. Ya. Kempak Yesuslah kita natap, segelah kita megegeh, sebab kai? Yesus e me sumbul ras tujun kinitekenta. Alpa dan Omega. Yesus adalah awal dan Yesus adalah akhir. Kita iciptaken oleh Tuhan Dibata. Ya. Kita diciptakan oleh Tuhan Dibata, nggeluh ras Tuhan. Adi kalak nggeluh ras Tuhan, labo berarti bebas dari segala permasalahan-permasalahan kehidupan. Adi kalak si nggeluh ras Dibata, kalak si erkiniteken, i bas ia ngadapi perbeben e, situhuna la lit perbedaanna ras kalak si la tek nandangi Tuhan Yesus. Kalak si erpengendes man Tuhan, uga pe pasti melala datken perbeben-perbeben si mberat. Tapi perbedaanna ras kalak si la erkiniteken, e me Mamre, Mamre, e me bapa kalak si erkiniteken, ietehna uga carana ngalaken perbeben e. Uga carana ngalaken perbeben e, i bas ayat 2 ikataken, "Kempak Yesuslah kita natap, sebab kai? Yesus me sumbul kinitekenta, janah Ia me tujun kinitekenta." Ibereken penulis kitab Heber man banta sada contoh, Yesus e, i bas Ia ngenanami kiniseran e, igengkenNa ngenanami kiniseran e i kayu persilang. Padahal Ia memiliki kekuatan. Nggih. Ia memiliki kekuasaan. Ia ngasup mpekeke kalak si mate. Ia ngasup mereken kesembuhen man kalak si sakit. Ia ngasup mpelawes setan-setan. Tapi engkai makana Ia, nggit Ia ibunuh, nggit Ia isalibken i kayu persilang bagi sekalak penjahat. Nggih. E ncidahken man banta bahwa Yesus e, Ia e me Anak Dibata, memiliki sifat keilahian Tuhan, keilahian Dibata, tapi Ia pe memiliki sifat kemanusiaan. I ja i bas ngenanami perbeben e, bas ngenanami kiniseran e, Tuhan Yesus pe berseru Ia man BapaNa, "O Bapa, o Bapa, engkai makana itadingkenNdu Aku?" Nggih. Tapi amin bage gia, senina Mamre si nikelengi Tuhan, Yesus jadi contohta uga Ia igengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Ya, erkiteken kai? Erkiteken lit keriahen si nimai Ia, lanai iukuriNa mela mate i kayu persilang. Ya, erkiteken kai? Tek Ia, i bas Ia mate e, Ia mate korbankenNa diriNa guna mereken sada pelajaren man banta. Ya, guna mereken sada pelajaren man banta bahwa Ia me Tuhan Dibata, si tuhu-tuhu erngena ate man manusia, si tuhu-tuhu engkelengi manusia. E maka ikataken i jenda lanai iukuriNa mela mate i kayu persilang. Sebab kai? Mate i kayu persilang e me merupakan sada aib i bas jaman si nai. Bas jaman si e, mate i kayu persilang e me khusus man penjahat ngenca. Tapi erkiteken Yesus, erkiteken gejolak politik i bas masa si e, Yesus ianggap sebagai pengadu domba, sebagai provokator. Sebab kai? Ia mengajarken ajaran-ajaran Tuhan si berbeda bagi si niajarken guru-guru agama ntah pe ahli-ahli Taurat. E maka ianggap Yesus e sebagai pemberontak. E makana erkiteken gejolak politik e, erkiteken rekayasa politik e, makana Tuhan Yesus Ia mate isalibken. Tapi Yesus la melarikan diri, igengkenNa kiniseran e. IgengkenNa kerina cakap kalak, igengkenNa kerina penghinaan bas kalak si deban, segelah kai, segelah Ia, erkiteken kai, Ia me sebagai contohta, uga sekalak anak Dibata ngasup nggengken kiniseran. E makana, genduari, bagi kesaksin i bas penulis kitab Heber enda, genduari enggo kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. E makana ipindoken penulis kitab Heber enda man kalak Heber i bas masa si e, bage pe man banta kerina, senina-senina Mamre. Ukurilah kuga belinna kiniseran Yesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak si perdosa nari. E makana isuruh kita merenungken, uga Tuhan Yesus Ia ngasup ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak si erdosa nari, i bas kalak si la engkelengi Ia, i bas kalak si menipu Ia, i bas kalak si mengkhianati Ia, i bas kalak si sangana lit idona isanjung-sanjung kalak Yesus, tapi erkiteken idahna Yesus e kepeken Ia mate i kayu persilang, tadingkenna Tuhan Yesus. E makana ipindoken man banta kita kerina Mamre. Ola kita hanya natap kempak kerna mujizat-mujizat si ilakoken Tuhan Yesus. Ipindoken man kita kerina Mamre, ola kita natap hanya ku bagin-bagin si erbahan meriah ukurta. Tapi coba sitatap kempak Tuhan Yesus, uga Tuhan Yesus Ia ngasup ngalaken kiniseran si terjadi i bas kegeluhenNa. Sebab kai? Ia me Anak Dibata sebagai contohta, ya, sebagai usihenta. Uga amin pe la 100% Mamre, tapi Tuhan Yesus banci jadi sada patronta, uga Anak Dibata nusur i bas Surga nari reh ku doni enda guna mereken pencerahen man banta kerna uga kin erdibata e. Ukurilah kuga belinna kiniseran Yesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka nina, "Ola kitik ukurndu, dingen ola kam putus asa." Jadi, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, genduari melala tantangan si arus ihadapi erkiteken pandemi COVID-19 enda. Pemasukan berkurang, ntah pe job, ntah pe pekerjaan pe semakin berkurang, bage. Merupakan satu penderitaan yang sangat luar biasa, senina Mamre si nikelengi Tuhan. Tapi i jenda kita ipindoken, ola lupa kita lupa mulihi natap kempak Yesus Kristus. Oke. Ola lupa kita mulihi natap kempak Alpa ras Omeganta, e me Tuhan Yesus. Uga Ia pe, i bas ngenanami kiniseran e, tetap Ia erpengendes ku Bapana. La Ia meganjang ukurna. Malah ikatakenNa i kayu persilang, "Ku bas tanNdu kuendesken geluhku." Oke. Memang i bas kita mengalami pandemi COVID-19 enda, iperluken memang pengendesen kita kerina senina-senina Mamre. Oke. Satu sisi, pandemi COVID-19 enda mereken sada perunungen man banta, meruntuhken kesombongan-kesombongan doni enda. Selama enda doni enda selalu merasa mereka berhasil. Erkiteken penemuan-penemuan si terbaru, seakan-akan doni enda berpikir bahwa berkat penemuan-penemuan terbaru mereka bisa memecahkan kerina persoalan-persoalan si terjadi. Erkiteken penemuan-penemuan teknologi ras si deban-si debanna. Labo maksud kami, kami anti teknologi, lang. Tapi kecenderungen doni enda yang sangat mengagungkan penemuan manusia, seakan-akan mengatakan, "Lewat uang kami, lewat kekuasaan kami, lewat teknologi yang kami ciptakan, kami bisa menyelesaikan segala permasalahan." Reh virus corona, kerina terpaksa harus ireset ka mulihi, harus ireformasi ka mulihi kerna perukuren-perukuren si e, senina Mamre si nikelengi Tuhan. Adi idahndu la lit i bas doni enda si la terkena dampak virus corona. Negara-negara si maju, negara-negara si kaya, Amerika, Cina, Jerman, Korea, Jepang, Singapura, kerina terkena dampak i bas virus corona enda. E makana si banci ilakoken e me kerjasama. Kerjasama antar negara si nai bermusuhan erkiteken virus pandemi COVID-19 enda bekerja sama guna menanggulangi kerna masalah corona enda. Sada sisi memang corona enda ia mereken satu dampak si besar man ekonominta bage pe man kegeluhenta sehingga kita menderita, tapi sada sisi ngajarken kita segelah kita ola merasa kita si paling unggul i bas doni enda. Senina Mamre si nikelengi Tuhan. E makana ipindoken man banta seakan-akan pandemi COVID-19 enda nuruh kita mulihi meretretkan diri, mengundurkan diri dari dunia kehidupan, e makana mulai natap kempak Yesus, mulai berhubungan akrab ras Tuhan Yesus, mulai kita menjalin komunikasi ras anggota keluarganta, mulai kita belajar untuk mendoakan anggota keluarganta, bage pe mulai kita untuk menjadi Mamre si meteruk ukur, Mamre si mampu bekerja sama ras kalak si deban. Sebab kai, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas doni enda, erkiteken pandemi COVID-19, la lit negara si la bekerja sama. Bicara Amerika pe nina, ia merupakan negara superpower, rusur ia irendahkenna negara Cina, tapi di balik semua itu, Amerika pe, ia pe enggo mulai bekerja sama ras negara-negara si ianggapna sange kitik denga. Oke. Makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas kita melewati pandemi COVID-19 enda, ipindoken man banta, segelah kita tetap kita erpengendes tuhu man Tuhan Yesus. Kempak Yesuslah kita natap. Kita erlajar arah Tuhan Yesus, uga Ia ngalaken perbeben-perbeben si terjadi i bas kegeluhenNa. Ia la melarikan diri, tapi Ia erpengendes man BapaNa, janah tek Ia, Ia ngasup melewati kerina kiniseran e. Mate i kayu persilang, ikuburken, keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Janah isikapkenNa ingan man banta, isikapkenNa man banta, iberekenNa man banta kuasa Kesah Si Badia guna mpegegehi kita i bas kita menatap masa depan, senina Mamre si nikelengi Tuhan. Makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, kita enda genduari sangana Berlomba. Sangana kita berlomba, perlombaan enda harus ilakukan secara tutus, alu tekun, bahasa Yunanina hypomones, artina e me ketabahan dan kesabaran. Ketabahan dan kesabaran. Ya, enda genduari lanai kita bas perlombaan enda lanai kita ndatken kemenangan masalah, bicara masalah menang atau kalah. Tapi i bas perlombaan enda, i bas pergumulan enda, enda idah sampai seberapa besar kita ngasup kita erpengendes man Tuhan Dibata. Makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, kempak Yesuslah kita natap, kempak Yesus kita erlajar, kempak Yesus kita erlajar mulihi guna menggumulken kerna kai kin ertina penderitaan, bage pe kai kin ertina erpengendes man Tuhan, segelah sidatken kemuliaan si rehna i bas Dibata nari. Dibata si masu-masu kita kerina senina Mamre, Dibata si mpeteguhi kinitekenta, sekali nari, kempak Yesuslah kita natap, segelah megegeh kinitekenta, segelah ngasup kita saling bekerja sama guna permuliaken gelar Tuhan. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Iajarindu kami, Tuhan, mulihi guna erlajar kerna kataNdu. Iajarindu kami Mamre-mamre, Tuhan, mulihi guna tetap erpengendes man baNdu. E makana Tuhan, pepanken rusur kataNdu e ku bas pusuh ras kegeluhen kami, segelah erngasupna kami, Tuhan, i bas penderitaan kami erkiteken COVID-19 enda, erngasupna kami erpengendes man Tuhan, irembakken kami diri kami man Tuhan, guna nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tek kami, Tuhan, penampat si rehna i bas Kam nari e la pernah terlambat reh, tapi tepat pada waktunya. E makana Tuhan, sampatindu kami kerina Mamre-mamreNdu, Tuhan, selaku imam i tengah-tengah keluarga, selaku pemimpin i tengah-tengah keluarga, segelah ngasup kami ngajarken anggota keluarga kami, segelah tetap kami ngasup erpengendes man Tuhan. Enda me, Tuhan, toto dingen pengendesen kami, iendesken kami ku Kam erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, makana mari rende ka kita. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 379. Kitab Ende-enden nomor 379, siendeken kari ayat si pemena saja. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Siendeken sekali nari. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo iangkatken kami puji-pujin Tuhan guna mpermuliaken gelarNdu. Bage pe kami enggo isikapken kami diri kami, Tuhan, megiken kataNdu. Janah pe Tuhan, i bas paksa enda pe Tuhan, ertoto ate kami man baNdu, Tuhan, i bas pertoton syafaat kami. Tuhan, i bas pemindon kami, Tuhan, mindo kami man baNdu, begikenNdulah, Tuhan, pemindon kami enda. Segelah, Tuhan, kerina pemindon kami enda, Tuhan, banci pakeken kami, Tuhan, jadi pergegeh man kami, guna tetap mpermuliaken gelarNdu. I bas paksa si enda Tuhan, mindo kami man bandu, kerna kerina anak-anakndu Mamre, belang-belang GBKP khususna, Mamre-mamrendu serunggun Tanjung Keriahen. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, pasu-pasundu pendahinna Tuhan, pasu-pasundu pelayanenna, pasu-pasundu perbebenna Tuhan. Amin pe bas paksa enda Tuhan, ndatken kiniseran kami erkiteken pandemi COVID-19. Tapi labo e erbahan kami surut erkiniteken, tapi erbahan meriah kami erkiniteken man bandu. Ertambah kinirsadan kami kerina Mamre, amin pe kami ibatasi erkiteken pandemi COVID-19 enda. Tapi e labo ngkurangi makna i bas kami kerina Mamre, guna tetap bersekutu mpermuliaken gelar Tuhan. Makana Tuhan, adi lit i bas paksa enda anak-anakndu Mamre si paksana sakit, Tuhan si pepalemsa. Adi lit i bas paksana anak-anakndu enda Tuhan Mamre, i bas lit perbebena si mberat, Tuhan Kam si memulihkensa. Sebab tek kami Tuhan, tanNdu si melias e Tuhan tuhu-tuhu megegeh. TanNdu si melias e dingen keleng ateNdu si mbelin e Tuhan, e si nemani kegeluhen kami kerina Mamre. Makana Tuhan, mindo kami man bandu i bas pelayanan PA Mamre i bas minggu si reh pe, Tuhan si masu-masusa, segelah perdalanen pelayanan PA Mamre i bas minggu si reh banci erdalan alu mehuli. Makana Tuhan, erpengendes kami man bandu Tuhan, Tuhan si ngkuasai, Tuhan si ngerajai kerina kami Mamre-mamrendu, segelah megegeh kami, segelah ersada arih kami guna tetap mempermuliaken gelar Tuhan. Tersinget si babo si pe Bapa, tersinget kami kerna dosa-dosa si bahan kami, sasapken e Tuhan segelah metunggung kami igelari anak-anakNdu. Terpujilah gelarNdu selalap-lalap, o Bapa, enda me toto dingen sembah kami, endesken kami ku Kam, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sendah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si reh enda. Alemindu salah kami, bage nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si ndekah-ndekahna. Amin. Jadi, selamat malam man banta kerina Mamre, Dibata si masu-masu, jumpa ka kita i bas pelayanan PA Mamre GBKP Serunggun Tanjung Keriahen, ilayani secara online i bas minggu si reh. Dibata si masu-masu, salam sehat, Tuhan si ngkelengi kita. Bujur.